Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mujtaba wa ala alihi wa ashabihi ahlas sidqi wal wafa. Wa qad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Amma ba'd. Saudaraku, Ramadan adalah syahrul Qur'an. Pada bulan ini kaum muslimin seharusnya bukan hanya memperbanyak tilawah, tetapi bagaimana bisa berinteraksi lebih intens dengan Al-Quranul Karim, meneladani generasi salaf yang hidupnya benar-benar menyatu dengan Al-Quran. Salah satu tokoh besar dari kalangan tabi'ut tabi'in yang jejak hidupnya penuh dengan cahaya Al-Quran adalah Imam Malik bin Anas, imam besar Madinah dan pendiri madhab Maliki. Melalui perjalanan hidup beliau, kita belajar bagaimana seorang ulama menjadikan Al-Quran sebagai pusat ilmu, ibadah, dan arah kehidupan. Nama lengkap beliau adalah Abu Abdillah Malik bin Anas bin Malik bin Abi Amir al-Asbahi al-Madani. Beliau lahir di kota suci Madinah pada tahun 93 Hijriah. Imam Malik tumbuh di lingkungan keluarga yang mencintai ilmu. Kakeknya termasuk tabi'in yang pernah meriwayatkan hadis langsung dari Umar ibn Khattab dan Utsman bin Affan radhiyallahu anhuma. Beliau menjadi salah satu ulama terbesar dalam sejarah Islam. Para ulama memujinya dengan berbagai gelar, di antaranya Imam Darul Hijrah atau Imam Kota Madinah. Beliau juga merupakan ahli hadis dan fikih terkemuka. Beliau juga guru bagi banyak ulama besar seperti Al-Imam Asy-Syafi'i. Karya monumental beliau adalah kitab Al-Muwatta, salah satu kitab hadis dan fikih yang paling awal dalam Islam. Kemampuan Imam Malik dalam Al-Quran tidak diragukan. Sejak kecil Imam Malik telah mempelajari Al-Quran dengan serius. Beliau dikenal sebagai hafidz Quran dan sangat kuat dalam memaknai ayat-ayatnya. Para ulama menyebutkan bahwa Imam Malik menguasai qiraat Al-Quran yang diriwayatkan dari ulama-ulama Madinah. Beliau sering menjadi sumber bagaimana Al-Quran dipahami dan bagaimana Al-Quran dijadikan landasan dalam fatwa. Dalam majelis ilmunya, beliau selalu mendahulukan Al-Quran sebelum hadis dan pendapat ulama. Dalam metode fikihnya, Al-Quran adalah sumber hukum pertama sebelum hadis, ijma, dan qiyas. Hal ini menunjukkan betapa besar kedudukan Al-Quran dalam pemikiran beliau. Kedekatan Imam Malik dengan Al-Quran tidak diragukan lagi. Kehidupan Imam Malik menunjukkan hubungan yang sangat kuat dengan Al-Quran. Beberapa riwayat menyebutkan bahwa beliau selalu memperbanyak tilawah Al-Quran terutama di bulan Ramadan. Bahkan ketika Ramadan datang, beliau menghentikan sebagian majelis hadis beliau untuk bisa fokus membaca Al-Quran. Beliau banyak beribadah, melaksanakan qiyam, dan mentadabburi ayat-ayat Allah. Diriwayatkan bahwa apabila datang bulan Ramadan, Imam Malik meninggalkan majelis hadis dan berkumpul dengan mushaf untuk membaca Al-Quran. Hal ini menunjukkan bahwa bahkan seorang ulama besar hadis pun mengutamakan Al-Quran di bulan Ramadan. Imam Malik sering memberikan nasihat yang menunjukkan penghormatannya kepada Al-Quran. Beliau pernah mengatakan,
Ilmu itu adalah cahaya yang Allah letakkan dalam hati, dan cahaya itu tidak akan diberikan kepada orang yang bermaksiat. Para ulama menjelaskan bahwa maksudnya adalah ilmu yang bersumber dari Al-Quran dan Sunnah membutuhkan hati yang bersih. Beliau juga menegaskan pentingnya memuliakan wahyu. Karena itu beliau sangat menjaga adab ketika menyampaikan hadis, apalagi menyampaikan ayat Al-Quran. Diceritakan bahwa ketika hendak mengajar hadis, beliau mandi terlebih dahulu, memakai pakaian terbaik, dan duduk dengan penuh wibawa. Semua itu dilakukan karena beliau merasa sedang menyampaikan warisan wahyu yang bersumber dari Al-Quran dan Sunnah. Imam Malik menghabiskan hidupnya di kota Madinah dengan mengajar, beribadah, dan membimbing umat dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Menjelang wafatnya pada tahun 179 Hijriah, beliau tetap dalam keadaan istiqomah menjadi ahlu dzikir, istiqomah mengingat, menjaga ayat-ayat Al-Quran, dan menasihati murid-muridnya agar berpegang teguh kepada wahyu. Beliau wafat di Madinah dan dimakamkan di pemakaman yang terkenal, yaitu Jannatul Baqi. Tempat dimakamkannya banyak sahabat Nabi. Kepergian beliau meninggalkan warisan ilmu yang sangat besar. Namun yang paling penting adalah teladan hidup bersama Al-Quran. Saudaraku, kisah Imam Malik mengajarkan bahwa kedekatan dengan Al-Quran bukan hanya milik para qori atau hafid, tetapi juga menjadi sumber kehidupan bagi para ulama besar. Beberapa pelajaran yang dapat kita ambil dari beliau adalah Al-Quran harus menjadi pusat ilmu dan ibadah. Kemudian Ramadan adalah waktu untuk kembali kepada mushaf. Dan ilmu Al-Quran membutuhkan hati yang bersih dan adab yang tinggi. Jika seorang ulama sebesar Imam Malik masih meninggalkan majelis ilmu demi Al-Quran di bulan Ramadan, maka kita lebih pantas lagi, lebih harus lagi untuk memperbanyak tilawah, tadabbur, dan pengamalan Al-Quran. Semoga Ramadan ini menjadikan kita termasuk orang-orang yang hidup bersama Al-Quran sebagaimana para salafus soleh, sebagaimana yang diteladankan oleh Imam Malik. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imama wa nuran wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar. Allahumma ja'alna mimman yaqra'ul Qur'ana fayarqa wa la taj'alna mimman yaqra'ul Qur'ana fayashqa.